luar biasa. Di mana nih? Taruna mau ngadain lenong Betawi. Acaranya di mana? Acaranya di Komplek UPN. Oh iya. Mantap. Ini dia nih, RT kita nih. Betawi ini cincin. Iya. Pak RW. Wah, ini lengkap mue. Nah, ini saudara-saudara kita dari PSHT nih. Ya Kang. Kira-kira yang ikut pawai berapa ribu orang nih? Nggak sampai ribuan, ya kurang lebih sekitar 350.000 orang. 350.000 orang, yang penting rame meriah. Iya. Ini ada Pak RT, ada Pak RW. Pak RW sehat Pak RW. Alhamdulillah nih RW kita nih. Tuh, nih Cing Nurul, sehat Cing Nurul. Ya, jalan dulu. Bocil belakang, bocil belakang. Dia. Udah tidur belum sih? Udah, cuma 2 jam doang. Iya, pantesan masih ngantuk bener. Iya, ngantuk banget nih Bang, tapi harus semangat. Ah, siap. Buat acaranya sukses. Amin. Pak Lurah. Ya, ini sama Bu Lurah nih lagi naik andong. Kayu jelontelan, kayu cendana, pagernya kawat, tulangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana Bang? Lewat Kampung Mare, kutu permisi. Oh, jadi kalau lo kampung apa menuju juga lo Bang? Gak jelas, emang lu kata kampung gua kebun kosong, ke sana sono baik mari. Sen. Bisa kalau gitu, saya ucapkan assalamualaikum. Udah segitu aja. Sen. Itu Bang orang jiran mana lu Bang? Wow, tiba-tiba nongol baik. Oh, Mas, tenang gua. Bodo amat. Aku lagi latihan tante. Eh Bang, jalan-jalan ke pasar Jumat. Lantas. Selamat Jati. Saya datang bersama rombongan dengan jalan diterima dengan senang hati. Lu ngapain? Katanya minta hormat lu. Bukan hormat itu, goblok. Pucet-pucet belum mandi belakang-belakang mulai lagi. Buat mandi lu ya. Eh Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kutu masaknya. Ini palang pintu kagak pada ngizinin lu masuk sebelum lu turutin syaratannya. Woi! Tanya dulu Bang. Gak jelas, ngelamar gojek online aja ada syaratnya, apalagi ini acara Sumpah Pemuda yang diacaranya setahun sekali. Eh Bang, ayam kate mati ditusuk. Bang, ayam kate mati syarat, 1000 mati berjajan. Lantas, Jangan kan satu syarat. 1000 syarat juragan gua. Sanggupin Bang. lu sanggup. Ganteng banget Bang. Suruh baju, kayak gitu. Gantengan lu apa dia? Kalau gantengan lu, lu suruh balik dong lurah. Kalau gantengan dia, lu suruh masuk. Jangan lupa, bawa duit gocap. Iya. Bang, lurahnya ganteng. Gantengan mana lu? Balik lu nih, mau balik gua lu. Lu buset begitu aja mangkak suruh masuk ntar. Bang, beli pelita Tanah Abang, tukar masuk soal gampang, tapi gue pengen tahu kejahatan Tanah Abang. Oh jadi abang pengen tahu kejahatan air. Lah iya, Udah mampu belum? lahir batin. Jadi deketan dulu Bang. Mana? Eh lihat deh. Buset begituan. Nih, petir ninja juga punya. Maksudnya apa Bang? Lah jurus nih, tuh. Tuh. Abang kalau abang tahu dalamnya apa? Abang tahu kan semua. Lantas, Kalau abang mau tahu yang nama Jawara, nih temen gua sedikit keluarin permainan. mana temen lu? Nih, lu jadi belakang baik. Jangan berak lu. Bang, bang, gua. Eh bang, di permata ada bintang kerang. Kata. Ada kereta jalannya lurus. Orang tabrak lu. Lupa. Dia pasang mata biar terang. Eh, gua pasang. Jalan seberang. Ayo bang, terusin. Hei penonton, tepuk tangan dong. Eh bang, lu jangan kedip. Jangan ngedip lu. Eh, gua kedip nih, gua liat tumben nih. Eh, gua kedip bukan besi. Oh, lihat nih. Hei! Tepuk tangan penonton. Ribet bang. Tenang, itu baru bijinya. Cuma tahu mentah. Eh, baik. Ya ini lagi. Eh, lihat gua jurus. Eh. Oh. Pelan lu aja dihitung itu. Baca rawi pelan-pelan. Gua malu sama lu abang itu. Kalau anak Betawi nggak usah lu pulang. Buset. Merah itu. Buset. Tuh alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Antar, biar kata tangan gua buntung, pala gua Tuh, hilang di mati karang tuh, pala di hilang. karang taruna kudu duduk paling depan. Wih. Eh. Ayo penonton! Tepuk tangan semuanya! Hari kita berantem. Kita buktiin siapa jawaranya. Eh bang, kalau baju hitam tanah hitam naruhnya di atas peti. Ini hari kita berantem, oh, lu apa gua yang mati? Banyak bacot lu. Aduh tuh. Hei penonton! Tepuk tangan dong buat Sanggar Aulia! Eh bang kali kerupuk daerah hitam. Atas. Beli pengampus kebayaran lama. Ya. Gua nggak takut tuh tukang berantem. Ini hari juga lu gua bikin mampus. Tuh. Ayo. Semangat! Iya. Lewatin. Nah, yang pada capek nih, ya kan baru pulang srendo-rendo ya. Itu tuh ada bubur kacang hijau di sono ya. Minta aja tuh ya, kalau apa-apa minta aja. Mbak, Kak, Bang gitu. Bang, Neng gitu, minta dong gitu. Nah, kita udah pernah minta pada jajan lah, banyak cuma jajanan pada jajan. Oh iya, banyak jajanan ya. Ada apa aja sih, Bang? Kerak telur. Kerak telur. Bihun, ada oncom, ada kerupuk. Sekarang juga orang Betawi nih. Ayolah, laksanya. Siap. Nah, separuh aja udah. Nah, udah itu aja. Bilang kenyang, Kenyang ya. Hai. Abi laris manis. Laris manis, alhamdulillah. Halo, Bu. Terima pesanan, terima pesanan. Terima pesanan nih. Ada jualan apa aja? Nih, ada geplak, Geplak, ada tape uli. tape uli, uli. Wah. Wah. Oh, rosella. Lengkap. Ayo Bu, boleh lewat. Roti buaya. Ini dagang laksanya cuma dadakan doang apa bisa dipesen? Bisa dipesan. Bisa dipesen. Buat apa aja bisa. Buat apa aja bisa. Nah, Iya. kalau mau mesennya di mana? Di Ami. Ibu Ami. Ibu Ami nomor teleponnya berapa? Boleh, ini nomor teleponnya Bapak. Mana dia? Mana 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 mana? Oh, ini dia nih tuh. 0896 7103 1449. Wah, ini laksa. Aja UMKM. Bapak, Bapak tuh kalau nyunatin anaknya bisa laksa saya. Ah, siap, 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 siap. Ini kagak mangkal apa begitu? Ah, enggak. Jadi cuma kalau ada event-event doang gitu ya. Oh iya, mantap. RT Usup. Lagi ngapain dari tadi kayaknya dari celem aja dari tadi. Makan laksa bang, Makan laksa. Belinya di mana? itu di kampung Betawi. Kampung Betawi. Iya, Kreo. Masya Allah. Baik-baik kolesterol naik. Kan ada Om Didit. Oh iya, siap, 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 siap. Pak RT lagi ngapain? Ini lagi ngaduk dodol. Ngaduk dodol emang bisa? Lah, ini mah kerjaan aye. Hah? Yang bener. Iya. Lah baik-baik cengklak itu pinggang. Ini nih. Assalamualaikum warahmatullahi Nah, tuh. Lah berarti mah emang udah bener-bener bisa ngaduk dodol ya? Nah, jangan bilang orang Betawi kalau nggak bisa ngaduk dodol Pak RT ya. Nah Pak, ini dodolnya kalau kira-kira masyarakat nih mau pesen dodol di mana? Pasar Minggu. Gang Arab. Gang Arab. Nomor teleponnya berapa? Ah, coba dia. Nih nomor teleponnya tuh. 0812 184 1824 748. Gitu. Ini namanya Rumah Dodol Betawi Bang Rijal. Ini Bang Rijal sendiri. Oh, siap. Siap. Terima kasih, Bang. Ibu-ibu cantik-cantik mau kemana? Mau apa nih, Nek? Mau belanja dodol. Belajar dodol. No, ini dia nih cakep-cakep banget ini, pakai baju-baju adat ya. Bangsaku, terima kasih karena suara prajuritku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain? Biasa nih bang. Oh, lagi ngedekor. Enggak, udah selesai lah. Ah, udah selesai. Oh. Nih, kan ini acaranya tepat banget acara Sumpah Pemuda nih, Pak nih. Kira-kira ada nggak pesan-pesan buat pemuda terutama? Ya, yang penting jangan kebanyakan main game gitu aja. Kedua, kita harus tunjukin bahwa sebetulnya anak muda itu kreatif. Cuma sayangnya sifat kreatifnya nggak ditumbuhkan. Gitu. Oh, asyik. Iya, jadi setiap pribadi sebetulnya punya jiwa kreatif. Kalau dia diasah, ditumbuhkan, pasti keluar hasil yang positif. Yang bagus, Mantap. ya. Iya, Bang Dayat nih. Bang Dayat kan di sini kan inian nih sebagai dekorator nih ya. Nah, kalau misal mau ngedekor, kemana sih ngubunginnya? Oh bisa, kita kan di sini lagi launching dekor. Mana sih, mana dia dekorannya? Ah, macam ini. Ini kosong ini. Mampir ke rumah. Berapa duit? Berapa tuh, Ming? 25.000. Ikat dia, ikat. Bikin ini, bikin pakai kaki kayak gitu tuh. Kadang-kadang kita nggak pakai bikin, ada yang udah Maksudnya ini iketan yang putih ya? Ini jamu kuntuk juga. Kalau jamu kuntuk memang kuat emang. Iya, kadang-kadang gua mandi batang sawo. Gua nyari.